Ütüö gününden мен атым Неустроева Мичия Николай Денисович Неустроев атынан Устатта ортоскулатын 9 клаһыгар үйренемин. Халаячым ата Неустроева Евдокия Гавриловна. Докладым темете өксөкүлә халыксой тыя жактары уонна кора кыха айымныларгар жактар уобырахан арыяр хартына тыллар. Үлем актуальна, саха төрүт тылын өһүн күннәгы охпутур тутту агаян ихер. Жүннүр уона тыйы түктөр тоқтурдар саха бай тылын тоғытынан болалар. Аттын өксөкүлә халыксой айымныларгар төрүт тылбыт сүйөе сүмөтө барда бар. Өксөкүлә халыксой айымныларгар саха тылын барға байын бартын көрөк косып. Эгелге уусуран оюлаахыннары, теңнәһиннәре, тыыннагын сытыны теңе үгүс жүннүр уона тыйы түктөр тыллар кине айымныларын кергетеллер. Кини жүһүннүр тыллары хартына тыллар диэн ааттыырам. Саха биллилах лексиколог ученая Петр Савич Афанасьев жүһүннүр уона тыйы түктөр тыллары саха тылын урата экспрессивный лексика диэн ааттыырам. Онон экспрессивный лексика тылга оюлуур аналлар. Чинчиячилер этеллеринен экспрессивный лексика ола бетер хартына тыл саха тылын бир уратытынан болар. Ол курдук атын түр тыллар дорокка бу көстүүсэте хабит. Арай монгол тылыгарара барабит. Тыя жактара хоһам буха холам тыһынча 907-те, тыһынча 910 сылларга сурулуу болон сөптен чинчиячилер белитиллер. Айымны сүрүн темеде болыргы баттыгастаах караңа олоққа тыя жактарын олого. Манна кыз огоологун кердис кемнере. Саңа төрен улаатан ыл болан саахыран олороро барыта агачы харагар көстөр гына ойламыт. Манна барыта 396 строкала хайымнига 296 тоқтур бар. Сүрбө 100 тоқтур хатылнар. Баларды сүрбө 100 жүннүр 2 тыйы түктөр тоқтурдар баллар. Холобор кыз кырер дагана жүнүн кууталыйда, сербекечиде, улатыйда, жолугурата, жылыгырата диэн тылларынан ойылур. Кыз улатын керген тасын ого улуу теринер. Ол курдук кини кыржан ыарахан олоғыттан жүһүнэ майкыта кехтибден ыжырыйда, мөрүйде, бексийда, хоргуйда диэн тылларынан ойулаабыда ағачы харгар жактар жүһүнэ бототе илэ хартына курдук ойуланар. Өксөкүлär өлөксөй корат кыха айымнитын тыһынча 916 сыллаахха бодойбоҕо сурулбута. Манна барыта 292 строкалаах айымнига 191 тоқтур киирбит. Ол хигер уон хэтте жүннүр тоқтур 5 тыйы түктөр тоқтур бар. Холобур кыз атаагын туохадак саабатын өр оронугар таалалаан сытарын аңатахтаата диэн тоқтурунан олус бергенлик бирбит. Уһун чааһы буһаң осторо краскаланара обуйтанна эттәэх синнээх көрүҥэ бойборуйда диэн жүһүннүр тоқтуурдарынан ойламыт. Кыз оҕай сэргэхсийбитин лочургаата, бачыргаата, кулгунаата диэн тыыһы үтүктер тоқтуурдарынан биирбит. Бу теймени чинчиен баран манытын кекеллим. Айар тылагата өксөкүлээх нүксөй айымнилара дирим ис кохонноохтор умнулубат өйдөбүллээхтер. Кини айымниларыттын саха бай тылын барытын билек көсөп. Бэйте бенитээрдин курдук жүһүннүр тыллары хартыына тыллар үгүстүк туттубут. Ол туһутунан тыя жактары уонна куора кыха айымнилара болалар. Манна киирбит тыллар агачыга ыарахан олохтоох, тыя жактары уонна бай тылым олохтоох куора кыыган уолбарастарын арыйерге илэ баачы хартыынан үбескетеллер. Лексиколог Афанасьев Петр Савич эпитинен бу тыллар саха тылын байын кере бели ураты араңата уусуран оюлаахына хатыламмат булуннута болалар. Жүһүннүр уонна тыйы түктөр тоқтурдары билиңни киһи үгүстүк туттубат. Бу тыллары билен туттуу киһи тылын өһүн байытар, төрүт тылбытын умдубаппытыгар биир суулунан буолар эбит. Онон билиңни киһи тылын байын хаҥатарга классик суруячыларбыт айымниларын агыахтаах, үөретиэхтаах, чинчиэхтаах болгомтоҕо диэн мактап.